بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم واهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، ناون ديم تسهجو ناون زمت نمبعو ناون بانتي عبادة ما تدادو أنما ناون بان انتتي تزان كسورة دوتري تبا تيونا تيبدو تدالفا أفاجرا ناون مالموشياما ناون تكرنيلا وفهيا ناون زمت بان ناون دبس مماني tuma nim ban daa karo naba niriba ata maa Naawuni zaŋ bi zaaha pahi o zuɣu rahma puuni. Ŋun mi beni ŋɔ mi n-duma Naawuni nim alaafee nɔ niŋgbuna ni Naawuni yihimo ninsabigu ni. Daalifa kpam zaaha ban daŋ tooni chaŋ chiyaama duma Naawuni ti suhura Naawuni zom ban nam bɔɣu Naawuni che ka bi chiyaama ka di viɛli gari bi dunia, ka labina ti suhuri aduwa n-tiri ti daalifa kpam ban na be bi nyɛvili puuni bi piligu Afa Sa'id Abubakar Zakariya, Afa Tanko Ishaq n-duma Naawuni ŋɔ alaafee niŋ bi niŋgbuna ni. Ban nyɛ ban ʒiri ambariya zuŋɔ dabisili ŋɔ ka ti chana n-duma Naawuni timba nyingo shɛli din yɛn ʒiba bi dundona Naawuni manli tiba n-duma Naawuni gumba ka che shetani ka guba ka che chirimbo. Salo maa mi salo shɛli bin ʒiri maa ban nyɛ ambariya salo n-duma Naawuni gulli titi n-duma Naawuni gumli ka che shetani gumli ka che chirimbo gumli ka che barigimsim. Naawuni chaɣ ti be sunna zuɣu ni yɛlimaŋli hali ka n-duma Naawuni ti kpuɣi o tiŋgbani. N zaa nimaani suhuri aduwa tiri ti banima ban daŋ toori chaŋ chiyama ti banim ban dɔɣi ti ban wubisi ti ti niŋdi aduwa tiri bi zaɣ yino kam zaaha Naawuni malim bi chiyama Naawuni che ka di nyɛla bi vuhiya. Ti ba Alhaji Banvim Naai mi Naawuni malim o chiyama, ti ba ti yab doo Zakal Maalam n-duba Naawuni malim o chiyama, n-duba Naawuni ti sunsuni ŋɔ ninkura ŋɔ zaaha ban ti mini ban daa laɣindi kpɛŋ ŋɔ ni n-duba Naawuni bi puuni ban chaŋ chiyama Naawuni zom ban nam bɔɣu. Ti ku tooi kali bi zaa, ti ba Alhaji Haruna, ti ba Alhaji Shambila, ni ti ba Alhaji Usman ŋun daa nyɛ jiŋ ŋɔ limam, ni ti ba Alhaji Muro Wasmani bɛ nim maa zaa ti suhuri aduwa tiriba Naawuni balim bi chiyama. N ti pahi ti daa mali ti dɔɣiri kpɛma ŋuni nyɛ Alhaji Shu n-duma Naawuni balim o chiyama Naawuni zomo nambɔɣu. N ti pahi ti daa mali ti dɔɣiri kpɛm yaha ŋuni nyɛ Alhaji Saibu Suhuyini ba dɔɣiri m-bala Naawuni balim bi chiyama. Bɛ zaa maa bɛ daa nyɛla ban tabiri adiini maa n-duma Naawuni che ka di yihi ba ninsabigu ni. Naawuni che ka bɛ dɔɣi shɛhi maa nyɛla alizanda bahila puuni baa n-duma Naawuni che ka bɛ lihira bɛ ʒi alijanna puuni Naawuni numla zaŋ ti ti. Ka labina ti suhuri aduwa ti ti nachimba ban kanna ti yaari program ŋɔ maa Naawuni chɛli bɛ daalaafee tiba Naawuni guli ba ti ti bɛ ni bɔri shɛli ka di nyɛ alkhairi Naawuni zaŋ li tiba, bɛ ni zɔri shɛli kam mi zaaha ka di nyɛ zaɣ biɛɣu Naawuni gum ti mini ba zaa. Bɛ nyɛla ban kpɛri loori, bɛ nyɛla ban bari binbara, binbara maa loorinima maa sarati Naawuni gum ti mini ba zaa, Naawuni taɣim ti mini ba zaaha, Naawuni zaŋ o guli bɛ guli ti. Bɛ mini bɛ kpamba maa Naawuni chaɣi bɛ hankaya ka di pa taba, Naawuni di chaɣi bɛ nyɛhi nyɔni taba, bɛ mashina maa Naawuni guli ti ti mini ba zaa, Naawuni chɛli di daalaafee ti ti, Naawuni zom ti dimbɔɣu. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. Tɩ Duuma Naawuni tamlana kpɛ ka di pali ashaabul kahfi nim yɛltɔɣa. Ka Duuma Naawuni yɛti Daanabi Muhammad: Qulillahu a'lamu bima labisu. Waya ninvuɣu shɛba ban mali gadama zaŋ chaŋ ashaabul kahfi nima yuun shɛli tatarigi bin ʒini voli la ni zɔlɔŋ la ni bii ti bɔha nyini Anabi Muhammad ka daɣila amili daba la ka bi ʒini yuma la ka bi ʒini. Kul Anabi nyin yɛlim ba yaa Allahu a'lamu bima labisu, n Duuma Naawuni mi bin ʒini saha shɛli tatarigi di puuni so bi mili di zuɣu. Ladabsi n bala ka n Duuma Naawuni wuhiri ti bii bɔha binshɛɣu ka a ʒi ka yɛ Allahu a'lam. Amaa Anabi ni daa be o jɛvili ni bi daa yi bɔhi sɔhibe nim binshɛɣu ka bi ʒi bɛ yɛma Allahu wa rasuluhu a'lam, Naawuni ni o tumo bani mi, domin ŋun Naawuni mi ka zaŋ wuhi o tumo di zuɣu Allahu wa rasuluhu a'lam. Anabi mi lahi kani di zuɣu tiɛ yɛlimi Allahu a'lam. Ami bɔra ka yɛ Allahu a'lamu bis-sawab, Naawuni mi din niŋ dede di zuɣu. Bii ti bɔhi nyini Anabi yɛla yuma la ka bi niŋ zɔlɔŋ maa ni, qul nyin yɛlimba Allahu a'lamu bima labisu, n Duuma Naawuni mi saha shɛli tatariga yuma shɛli tatariga bin ʒini voli maa ni so bi mili shee Naawuni di zuɣu bi labsim baŋsim ti ŋun Naawuni kaman Anabi ni labsi baŋsim ti Duuma Naawuni shɛm ŋɔ maa. Lahu ghaibu samawat, lala Duuma so ni yɛli ni ŋuni n mili gari sokam ŋɔ, lahu ghaibu samawat, ŋuni n su sagbana puuni din sɔɣi baŋsim, wal ard ni tingbanni din sɔɣi, ŋun Naawuni mali di baŋsim. Absir bihi wa asmi', binshɛɣu kam din nyɛra absir bihi, Naawuni nyɛrili gari ŋun kam nyɛrili, wa asmi', binshɛɣu kam din wumda, Naawuni n wumdili gari ŋun kam wumdili. Ka afa shɛba mi ti yɛliha absir bihi wa asmi', wa ya Anabi niŋmi lahiʒiba ni n Duuma Naawuni nyɛbu bɔnkani ka n Duuma Naawuni ku tooi nyɛli, bee bula beni ka n Duuma Naawuni ku tooi nyɛli. Di zuɣu niŋmi lahiʒib pam ni n Duuma Naawuni nyɛbu, wa asmi', ka niŋ lahiʒib pam ni n Duuma Naawuni wumbu, bɔm beni ka o ku tooi wumli. Lɔŋ maa yi be katiŋ hali yaa Naawuni wumdili mi, di mirimina o wumdili mi, di dumi yaɣi o wumdili mi. Di zuɣu absir bihi wa asmi', nyini Anabi Muhammad niŋ lahiʒiba ni Naawuni nyɛbu ni paai shɛm maa, binshɛɣu kam din be yoma din be katiŋa o nyɛrili mi, wa asmi', ka niŋ lahiʒiba ni Naawuni wumbu din be yoma ni din be katiŋ zaa o wumdili mi, don ti tali lɔmbila o wumla di zaaha. Naam. ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. ما لهم من دونه ban bɔhira bi dabisa maa yɛla maa yaa ni ban ashaabul kahfi nim zaa, ma lahum min dunihi min wali, bi ka wali nyaanzaana ŋun yɛn sɔŋ ba, bi ka n Duuma Naawuni nyaanga shee n Duuma Naawuni. Di zuɣu ban bɔhira bi yɛla maa ni ban ashaabul kahfi zaaha ni binnamda zaaha, ma lahum bi ka bimbɔ min waliyin, bi ka nyaanzaana. Di zuɣu ninsal kam binnamdili kam wa ka nyaanzaana min dunihi, Naawuni ŋun nyaanga ti ka sɔŋda, ti ka nyaanzaana shee Naawuni. Di zuɣu yɛlim bala la ka bi baŋ lala Duuma ŋɔ yaha, wala yushriku fi hukmihi ahada, wa bi zaŋ so ahadan so yushrik n pahi. Fi hukmihi, ŋun Naawuni zaligu puuni, o yɛli zali zaligu ka o zaŋ so pahi, ka di lan sɔŋ o ka bi zali li. Naawuni bi zaŋ so pahi lala. Di zuɣu Naawuni kɔŋko n-nyɛ o Duuma. Ŋuni m-puhira, tummiya. Ŋuni m-mɔŋda, di tumiya. Ŋuni n-zaani o ni bɔri shɛli ni di niŋ, o ni je shɛli niŋ ka o bi zali li. Di zuɣu lala zaligu maa zaaha Naawuni bi zaŋ so pahi o maŋ zuɣu ka bi niŋdi li, ka o yɛn niŋ fukumsi ka di lan gba sɔŋ o. La mu'aqqiba li hukmihi, o mi yi zali fukumsi, so kani di nyaaŋa gba yɛn zali o dini pahi. A ni baŋ Naawuni ni zali shɛm ŋun gba dini m-bɔŋɔ, ka zali o gba dini di nyaaŋa ni di nyahi Naawuni dini maa, so n-kani. Di zuɣu n Duuma Naawuni tamla na, Wala yushriku fi hukmihi ahada. O bi zaŋ so pahi o fukumsi niŋbu puuni. Lala fukumsi ŋɔ din nyɛ n Duuma Naawuni su o daadiini, puhimiya jiŋli, di nyuriya dam, yihiya zaka, di diriya haramu. Naawuni su adiini, ŋuni n-zaani dimbɔŋɔ nyɛ halalsi tummiya li, dimbɔŋɔ nyɛ haramu di tummiya li, ŋuni n-zaani so ka soli ni o taɣi li. Ka Naawuni zali bini ŋɔ nyɛla haramu, ka nyin bini namli ka a chɛ ka haramu nyɛli, tummiya halalsi nyɛli. Bee ka Naawuni zali shɛli haramu, ka nyin daadam bee nyin bini namdili ka a ti yɛli ni bɛ tummi li halalsi nyɛli. N Duuma Naawuni bi zaŋ so pahi o fukumsi zalibu puuni ni so n-zali fukumsi pahi o zuɣu. Di zuɣu lala ŋɔ maa ti Daanab Muhammad ni Yahudi do so daa beni ka booni Adiyu bn Khatim Ta'i. Adiyu o daa nyɛla ŋun mali Ataura baŋsim ni Injila baŋsim. Ka lala niriba ka bɛ ti gbaagi o tuzɔpaɣa tom ni ka Anabi ti chɛ ka bɛ zaŋ o tuzɔpaɣa maa bahi Naawuni zuɣu, bɛ zaŋ o bahi ka o chaŋ. Ka lala o tuzɔpaɣa ŋɔ kana nti yɛli ŋun Adiyi ŋɔ, Waya Anabi maa, Anabi n-shiri nyɛ o, ninvuɣ maŋli n-nyɛ o, n-yɛli Anabi viɛnyɛla n-ti o niriba. O niriba maa mi n-daa nyɛ kabilatu Ta'i, ka bɛ booni ba maa Ta'i. Lala Khatim Ta'i ŋɔ ŋuni n-ti pini nyaŋ sokam bɛ daŋ maa puuni bee bɛ zamani ka sokam mi o yɛla. O bia n-daa nyɛ Adiyi ŋɔ, ka Adiyi ŋɔ tizɔpaɣa kana ti yɛl o Anabi biɛhi suma. Ka Adiyi yiɣisi ni o chaŋ ti baŋ Anabi, ka yiɣisi shiri kana Anabi sani Madina. Adiyi ŋɔ paagi Anabi sani na, ka Anabi karindila Alkur'aani nti du aaya shɛli zuɣu ka o kpɛna saɣisi li. Ittakhazuu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duunillah wal-masiiha ibna Maryam. Anabi ni karindila aaya ŋɔ zuɣu nti zani ka o yɛli Anabi, Waya aaya maa yɛlimi ni Yahuudawanima ahbaar bɛ zaŋla bɛ daalifanima, bɛ baŋdiba, wa ruhbaan ni Nasara baŋdiba ni ti zaŋ ba mi leei arbaaban duumanima n-jɛmdi ba, waya ti bi zaŋ ba leei duumanim n-jɛmdi ba, n-yila bɛ puni na, bɛ baŋdi n-nyɛ ba, ti bi zaŋ ba leei duumanima. Anabi ŋun bɔh o, Yi lala yi ahbaar mini ruhbaan maa, yi daalifa kpamba maa, Naawuni yi zalizaligu ŋɔ maa haramu n-nyɛ li? Bɛ bi yɛliya ni halalsi n-nyɛ li ka yi doli li saɣi ti ba di laabita. Ka Naawuni ni zali shɛli halalsi n-nyɛ li bee haramu n-nyɛ li, bɛ bi zaŋ li leei halalsi n-nyɛ li ka yi saɣi doli li tumdi li ni lala n-nyɛ li. Ŋun yɛn to di ni nyɛ yi zaŋ ba leei duumanim jɛmdi maa. Ka daa karim aaya maa ti o, Ittakhazuu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duunillah wal masiiha ibna Maryam. Wama umiru illa liya'budu llaha ilahan wahida. Zuɣu ka daa kana aya maa tooi din wuhi Naawuni ni su fukumsi. Naawuni mi bi zaŋ so pahi o fukumsi maa ni ni di lan gba niŋ fukumsi maa n-sɔŋ o. O ku yɛli shɛli haraamu di naam maa, so kani yɛn yɛli ni halasi n-nyɛ li. Ŋun ti ka ti ni halasi n-nyɛ li ka yi ni ninsalinima ka yi doli yɛtɔɣili maa, to yi zaŋ o leela buɣili maa, yi zaŋ o leela Duuma maa. Di zuɣu wala yushriku fi hukmihi ahada, n Duuma Naawuni bi zaŋ so pahi o fukumsi puuni, o yɛn niŋ fukumsi ka di lan gba mali nuu di puuni n-sɔŋdi niŋda. Ŋun kam niŋ fukumsi Naawuni fukumsi nyaaŋa, ka Naawuni zalizaligu ka a mi zalizaligu pa di zuɣu, ka ninsalinim doli li, bɛ zaŋ a leei buɣili m-bala, bɛ zaŋ a leei duuma m-bala. Naam. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. أبصر به وأسمع som bi niɛm paai Naawuni, di zuɣu anabi niŋmi lahajibsi ni Naawuni niɛbu, wa asmi' som bi wumdi paagu niŋmi lahajibsi ni n Duuma Naawuni wumbu. Wumbu ni nyɛbu amaana nyɛli ka Naawuni zaŋ ti daadam ni chiyaama wan bɔha di yɛla, ka yɛli Alkur'aan puuni inna sam'a wal basara wal fu'aad kullun ulaika kana anhu mas'ula. Wa inna sam'a a nyɛ a wumbu, wal basar na a nyɛbu, wal fu'aad na a suhi, kullun ulaika kana anhu mas'ula. Wa di zaɣ yindi kam bin bɔha di yɛla. Bɔ ka a daa zaŋ a tiba wumda? A daa zaŋ mi wumdi yila? A daa zaŋ mi wumdi Naawuni yɛtɔɣa? Chiyaama dali bin bɔha a tiba maa yɛla. Wal basar na a nyɛbu amaana, Naawuni ni bɔha a ni daa zaŋ nyɛbu maa nyɛri shɛŋa n-lihiri binshɛɣu. Haramu zaɣima ka a daa lihira, bin bɔha di yɛla. Naawuni yɛn bɔha ŋɔ zaa ka gbubila yɛlli kam ka bɔhira ŋɔ. Di zuɣu a ŋma ʒiri, a bi ŋma ʒiri, balli a ku tooi ŋma ʒiri gba. Lala yaha ka hadisi kana ni ti Anabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ni o daa yɛli sahabanima istahayu min Allahi haqqa al-haya, waya zomiya Naawuni vi zob din nyɛ zaɣ maŋli. Ka sahabanim yɛli ti Anabi ya Rasulallah inna lanastahyi walhamdulillah, waya ti paɣi Naawuni ni o niŋ ti katari ŋɔ. Kata dini waya ti nyɛla ban zɔri vi, ban zɔri Naawuni vi. Di zuɣu vi nimbili n-zɔrili, nini yi kani di lan ku zɔ vi. Di zuɣu zomiya vi. Ka sɔhibili yɛli ni bɛ paɣi Naawuni ni bɛ zɔri vi. Ni ka Anabi yɛli ba laysa zalik, pa lala n-nyɛli, walakin al-istihyaa'u min Allahi haqqa al-haya' an tahfaza ar-ra'sa wa ma wa'a wa tahfaza al-batna wa ma hawa. Wee vi zobo ni Naawuni ni nyɛ shɛli zaɣ maŋli, ni dini nyɛ a gu a zuɣu ni yɛli shɛŋa din taɣi zuɣu maa ni din be zuɣu maa ni. Gum a zuɣu yɛli shɛŋa din be di puuni ka a guli pahi yɛli din lee be zuɣu ni, as-sam'u wal-basar, nimbila ni tibili ni zinli din m-be zuɣu ni. Di zuɣu a yi zɔri vi ni a yɛri yiriŋyiriŋ, ni a turi niriba, a zo niriba nyaansi, to vi maŋli ka a zɔri a Duuma Naawuni maa. A yi zɔri vi ni a zaŋ a nimbihi ŋɔ lihi haramu, Naawuni jɛma a lihi shɛli, vi ka a zɔri Naawuni maa. A yi zɔri vi a Duuma Naawuni ni a ʒini wum din ka wumbu, haramu yɛtɔɣa, to dini nyɛ a zo Naawuni vi zɔri maŋli. Di zuɣu a yi zɔri Naawuni vi zɔri maŋli, to gum din be a zuɣu ŋɔ ni, gum a tiba ka chɛ din bi simsi wumbu, gum a nina ka chɛ din bi simsi lihibu, gum a zinli ka chɛ din bi simsi yɛligu. To saha a zo Naawuni vi m-bala. Wa tahfaz al-batna wa ma hawa, ka gu a puli ni puli maa ni laɣim yɛli shɛŋa. Yɛli dini ka puli gba laɣim gbaya ni nuhi ni tooni ni suhi, puli mi ni laɣim shɛŋa m-bala. Di zuɣu gu maa gbaya, gu maa nuhi, gu maa tooni, gu maa suhi. Di zaŋ suhi yurilim m-be biɛhigu ni. Ti zaŋ ninvuɣ yoli n-tumbu zina m-be biɛhigu ni. Di chani yiram, Naawuni ni bɔbi bɔri ni a chaŋ o soli ka a chani nimaani. Di gbaai yirim, di tabisi yirim, Naawuni ni jɛni a tabisi shɛli, a shihi shɛli, a gbaai shɛli, di shihi li, di gbaai li. Di zuɣu a yi tooi gu ŋɔnim maa zaa, to a shiri zɔri a Duuma Naawuni vi, zɔbu din nyɛ zaɣ maŋli. Di zuɣu ka a fara niŋ o hutuba yɛla, a yi lo noli, nyin lom a nina. N lo a tiba, n lo a zinli, n lo a gbaya ni a nuhi, ka lo a tooni, ka lo a suhi. Di zuɣu kɔbitɔɣu maa shee a lo li pahi, a bi lo li pahi ka lo noli, ka zuri niriba nyaansi n-turi niriba. A noli beni, amaa di ti ku yiha, di ka jilima. Naa ti paai Chiyaama, nɔ shɛli a ni lo ŋɔ maa, Naawuni yɛn zaŋ li mi zali ka di nyɛ junna, galikuwa bee gooni n-taɣi jahannama buɣim ka chɛ a. Amaa a yi lo noli ka ŋmari ʒiiri, ka zuri niriba nyaansi, ka lihiri din ku lihi, ka wumdi din ku wum, naa noli maa di ti yɛn vubvubila voya. Di yi ti vubvub voya ka bɛ zaŋ li taɣi a mini jahannama sunsuuni, talahi n-nyɛ li, biisim yɛn yirila voya maa na ŋmɛra. Di daanfaani nyɛ dini? Di zuɣu a yi lo noli, gum a maŋa ka chɛ nyɛbu lihiri yirim, n-gu a tiba, n-gu a zinli, n-gu a naba, n-gu a nuhi. Di chaŋ luɣ shɛli Naawuni ni bi niŋ yɛda ni a chaŋ nimaani. A yi niŋdi li, a noli maa di yɛn vubvubila vo kara, ka bɛ ti zaŋ li taɣi jahannama buɣim, ka di ka anfaani shɛli ka jahannama buɣim tooi doli nimaani kpɛri na ti ŋmɛri. Amaa a yi gu dimbɔŋɔ zaa ka lo noli, di ti yɛn leela galikuwa, a ni bili bɛ nya jahannama buɣim di yɛn taɣi li mi, balli di ti ŋme a na ka a nya di biisim, di bɛ niŋ lala. Naawuni gum ti ka chɛ jahannama buɣim. Naam. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واتل ما أوحي إليك، اتلو karimma min attilawa, utlo larabanchi zinli puuni dola, utlo ma uhiya ilayk, karimma dola binshɛɣu bin timli wahayi na ti ta nyin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam min kitaabi rabbik, a Duuma Naawuni litaafi ŋɔ ni. Bi tim wahayi na ti ta ni yɛtɔɣ shɛli ka di be a Duuma Naawuni litaafi ŋɔ ni, dolila dina, karimmi li. Laa mubaddila li kalimaatihi, so n-kani taɣiri Naawuni yɛtɔɣa, Naawuni gulila o yɛtɔɣa maa. Inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizuun. Ŋuni n-Duuma Naawuni, ŋuni n-siɣisi Alkur'aani na din nyɛ din yɛn teeri ti Naawuni yɛtɔɣa. Zikr ka lahi nyɛ jilima. Wa innahu la zikrun laka wa liqawmik, ay sharafun laka wa liqawmik. Alkur'aani din nyɛla din yɛn mali binshɛɣu teeri Naawuni yɛla, ka di lahi nyɛ jilima ni karama zaŋ ti Alkur'aani yilinima ban nyɛ musulinima ban karindi Alkur'aani. Di zuɣu la mubaddila li kalimaati, so ka taɣiri li. Walan tajida min dunihi multahada, n Duuma Naawuni nyaaŋa, min dunihi Naawuni nyaaŋa, lan tajida multahada, a ku nya sɔɣibu shee, a ku nya gubu shee n-gu a maŋa bee n-sɔɣi nimaani n-taɣi a maŋ ka chɛ yɛli shɛli a ni je. Naawuni nyaaŋa a ku nya luɣili lala. Di zuɣu di wuhirami ni a baŋ ni Naawuni nyɛ ŋun yɛn gu a, ŋun yɛn taɣ a. Di yi pa Naawuni, so n-kani yɛn gu a, so n-kani yɛn taɣ a. Di zuɣu zaŋ a yɛla dalim a Duuma Naawuni. Utlu ma uhiya. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. واتل ما أوحي إليك، utlo dola, utlo karima. Zuɣu larabanchi zinli puuni bi wuhira bini bisimilahi rahmani rahim, ka a niŋ bisimilahi rahmani rahim a dolimi maa. Di zuɣu nyɛ Duuma Naawuni daa yɛli ti daa Anabi sallallahu alaihi wasallam, Malaika Jibrilu ni daa na wuhiro Alkur'aani. Ka o je ni o tamdi li ka yɛrili labiri yɛrili. Ka n Duuma Naawuni ti yɛli ŋuni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Miri ka a mali li damdi a zinli n-wuhiri a zinli lita'jala bihi ni a baŋ li yomyom. Inna alayna jam'ahu wa Qur'ana. Ti ni n-su di karimbu ti a, ti ni n-su di laɣimbu zaŋ ti a. Fa iza qara'nahu fattabi' Qur'ana. Di zuɣu ti yi ti chaɣ Malaika Jibril karindi tira yaa, to nyin doli li. To di zuɣu utlu ma uhiya ilayka min kitaabi rabbik. Utlu ma uhiya ilayk, n Duuma Naawuni puhila anabi ni o karim ma. Di zuɣu ti mina zaaha ka o puhi maa, ti mini o zaaha ka Naawuni puhi maa ni ti karimmi Kur'aani. Di zuɣu Naawuni puhami ni a karimmi Kur'aani. A yi kuli ʒili Fatiha ŋuna a mi li, ni kuli wallahu shɛli a ni mali puhiri jiŋli a mi li, to a yi kuli ʒiya nyin karimmi li Alkur'aani m-bala. Di ni nyɛ ti daalifa so ni yɛli ni Anabi yɛla niri karimi aaya 101 yuŋ n-niŋ naafila, aaya 101 n-niŋ naafila. Naa mini ŋun zani yuŋ maa zaaha yi nyɛla laara yindinima. Aaya 101 maa ni di nyɛ dini? Afanim ni buɣisi ni dini n-nyɛ Fatiha ni Kul Wallahu. Aaya 101 m-bala, a gba nya aaya 101. Naaya kana Fatiha nyɛla aaya dibala 90, ka Kul Wallahu nyɛ dibala naam 40. A yi zaŋ 40 pahi 90 zuɣu ala 11, aaya 11 m-bala ka a zaŋ puhi jiŋli. A kpaŋ a maŋa pa aaya 5, aaya 11. Ka harfu zaɣ yini kam aayanim maa puuni ka di mali laara 100. Domin Anabi kpɛhi ti kurin Alkur'aani karimbu n-ti ni a ku niŋ alif laam miim aaya 100, laara 100. Ke no yɛn ni alif laam miim laara 100 maa, pa alif laam miim maa nyɛ laara 100. Alif laara 100, laam laara 100, miim laara 100. Zuɣu ana kuli pili Alkur'aani alif laam miim ana gbaai laara 40 ka na bi chaŋ shɛli. Di zuɣu utlu ma uhiya ilayk, Naawuni ni zaŋ wahayi tina ka bi ti a shɛli la, karimmi li, doli li min kitaabi rabbik, ka di be a Duuma Naawuni litaafi ŋɔ ni, dini nyɛ Alkur'aani. Di zuɣu Alkur'aani n-dum ba litaafi kam din yi Naawuni sani zuɣusaa shee na, Alkur'aani n-gari di zaa. Din kam be Attaura ni, Injila ni, Zabura ni, Suhufu Ibrahim, di zaaha be Alkur'aani ni. Amaa din be Kur'aan din shɛli ka, din shɛŋa ka Attaura mini Injila ni. Di zuɣu Fatiha, Suratul Fatiha. N Duuma Naawuni gahim li mi zaŋ ti Anabi Muhammad. O kɔŋko ka Naawuni zaŋ li ti ka di be Alkur'aan Suratul Fatiha. Di zuɣu di kpee kani, di zuɣu di yuya yaɣiya. Suratul Fatiha, Ummil Kur'aan, Ummil Kitab, Raqiya, Shafiya, Waqiya. Di yuya m-bala. Shafiya din tibira, Fatiha tibirimi. Waqiya din yɛn gua. Di zuɣu Fatiha yuli yu bɔbili nyɛli. Fatiha din lahi yuura. Di zuɣu a ku ʒi shɛli ka yi ku karimmi Fatiha. 70, 70, bu la karimmi Fatiha, Alkur'aan ka a karim maa. Walakad aatainaka sab'an min almathani walqur'an alazim. Di zuɣu utlu ma uhiya ilayk. Uhiya ilayk ka bi zaŋ li ti a na wahayi. Boli nyɛ wahayi. Wahayi nyɛla sɔɣi yɛli. Wahayi nyɛla tiribu. Wahayi nyɛla yɛtɔɣa shɛli din chɛri yom yom nimpɔbu ni neebu ka di pun chaŋ. Di zuɣu wahayi shɛli daa kanna Anabi sani, wula ka di daa kanna? N Duuma Naawuni yɛla Alkur'aani puuni, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan. Aw min warai hijab aw yursila rasulan fayuhiya biidnihi ma yasha innahu aliyun hakim. N Duuma Naawuni tira lahibali ni daadam di bi simsi, di bi niŋ kamaata, o ku tooi Naawuni yɛn yɛl o yɛtɔɣili illa ka naɣila o ni tooi deei shɛli wahyan sɔɣi yɛli n-nyɛli ka Naawuni yɛn yɛli ka di kana ti kpe o suhu ni. Aw min wara'i hijab, bee lirilim nyaaŋa, o bi nyari ŋun yɛr o maa ni ti tamlana, o bi nyar o ka lee wumdi o yɛtɔɣa, lala ka o tiri wahayi. Aw yursila rasulan, bee ka o kul tim tumo na ka o kana, ka a ku nya o tumo kana n sani, Naawuni timo na n-nyɛ o ni nya ma, ka a nyar o ka o yɛla. Wahayi ni tooi chani shɛm m-bala maa. Di zuɣu wahayi din nyɛ piligu aya maa puuni, ma kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan, n Duuma Naawuni daa tim wahayi na ti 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 Daanabi Muhammad. Wahayi mi Alkur'aani puuni di kana luɣ shɛŋa ka di pa ninsalinima gba ka Naawuni niŋ ba wahayi, ka chɛ ban nyɛ ninsalinima ka Naawuni niŋ ba wahayi, bɛ mi pa anabaawanima, ka na chɛ ban nyɛ anabaawanima ka Naawuni niŋ ba wahayi. Di zuɣu wahayi shɛli Naawuni ni niŋ bin nɛma shɛba, bɛ booni li mi ilham gharizi, ilham gharizi. Naawuni nam li niŋ o ni ka o hankali ka di lɔɣi so yɛlli. Niŋmi ŋ-ŋɔ, ilham gharizi, di ni nyɛ n Duuma Naawuni ni yɛli Alkur'aani puuni, wa awha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ashajari wa mimma ya'rishun. Naawuni daa tim wahayi yɛli shia, pa wahayi malaka n-daa chaŋ o sani, di daa nyɛla hankali lɔɣisibu, ka o hankali lɔɣiso chɛ ka niŋ ŋɔ. Naawuni daa zaŋla niŋ o maŋa. Anabi Musa maa, Naawuni daa niŋ o wahayi. Ŋun mi wahayi maa di daa nyɛla ilham fitri. Naawuni n namli niŋ o suhu ni. Di zuɣu Naawuni n namli niŋ o suhu ni maa ka o di ʒiri yɛla, o di bi mi li, o hankali di bi lɔɣisi lala, ka o ʒiya ka o suhu ti yɛl o lala. Wahayi m-bala, wahyun fitri. Wa awhayna ila ummi Musa an ardi'ih. Naawuni daa tim wahayi na yɛli Anabi Musa ma wahayi shɛli din nyɛ di yɛn lul o suhu na, a ni baŋ niŋmi ŋ-ŋɔ. Domin o ni daa na bi dɔɣi Anabi Musa lala hankali daa ka o sani. O dɔɣimi naai ka di mi nyɛla bɛ daa puɣisir o mi. Musa daa, Fir'auna daa pahila niriba, o nachimba, o tɔbbihi, ka o bahi ba ka bɛ gindi tiŋ maa ni. Paɣapuu lan be yili ŋɔ ka o puɣisir o. Paɣapuu lan be yili ŋɔ ka o puɣisir o. O dɔɣi n-dali ta ka bɛ zaana n-gula. O dɔɣi bahi na ka bɛ nya o nyɛ doo ka bɛ kɔrig o ka chaŋ bɛ chandi. Yaa din ka a yɛn niŋ? O mi nyɛ bipuɣiŋga ka bɛ yi o yɛla ni. Di zuɣu Anabi Musa ma ni dɔɣi ka mi ni lala kpɛbu maa bɛ ni kpe o na, wula ka o yɛn niŋ tiligi o bia ŋɔ? O mi di je ni bɛ ku o, ka di lu ni o suhu ni zaŋ o baɣili binchɛra ni kpe. Bɛ yi kpɛna naa ka bi nya shɛli, ka a mali adaka zaŋ o niŋ n-zaŋ o niŋ mɔɣili ŋɔ kom ŋɔ ni, ka mɔɣili maa zaŋ o chaŋ. Di zuɣu din lɔɣisi o hankali ni lala, din lu o suhu ni lala, ni ka suhu maa yɛl o, a ni tooi niŋ lala ka o ti lahi labina a sani, di zuɣu niŋma. Ka Anabi Musa ma tooi nyɛ suhukpeeni n-niŋ lala. Di zuɣu wahi ka Naawuni daa baŋ so maa, zaŋ o niŋ mɔɣili maa ni, o yi chaŋ ha m-pa shɛli ka o labina a sani, ka Naawuni shiri niŋ lala ti o. Ka n Duuma Naawuni tiri kisa Alkur'aani puuni yɛli Anabi Muhammad, Wa awhayna ila ummi Musa an ardi'ih fa iza khifti fa alqihi fil yammi wa la taqafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. O nyina Anabi Musa ma muɣisila a bia bihim, a mi zɔri dabiɛm ni bɛ ti nya o kɔrigu. Tɔ! Zaŋ o niŋ mɔɣili ni. A yi zaŋ o niŋ mɔɣili maa ni, man Naawuni ni labisi o na ti ti a. Di zuɣu di chaɣ a suhu saɣim, man Naawuni ni labisi o na ti ti a. Yi labisi o na ti ti a gba yɛn chɛmi ka o leegi Naawuni tumo m-be tuumba puuni, ka o nyɛla suhukpeeni n-sɔŋ Annabi Musa niŋ adaka maa ni. N zaŋ o niŋ kom maa ni ka o chaŋ. O ni shiri chaŋ hal sani yɛli shɛm, ka anabi Fir'auna, Fir'auna paɣ yura ŋuni nti m-pihi li. O yina ti ʒi ko noli n-ŋmɛri pɔhim o mini o niriba, o bidiriba, ŋuni Fir'auna paɣa, o paɣ yura. Ni nti nya adaka maa ni kpɛri kuligara ni n-yirina n-kpɛri kuligara ni ti shɛŋa din be mɔɣili puuni ni ka o nya li. Di zuɣu litaafi wuhiya ni di zuɣu ka bɛ boli Anabi Musa Musa. Ni Musa di piligu nyɛla Mushee. Mushee maa nyɛla kuligara tihi din wula pa kom zuɣu. Di zuɣu di puuni ka bɛ nya o ka zaŋ lala yuli maa boli o, ka bɛ mali li Larabanchi puuni Musa. Ni ka o yɛli ni bɛ chaŋ ti gbaagi adaka ŋɔ na, bɛ yihi li na ka o nya boli bala, ni bɛ zaŋ na ti yooi li ka bɛ laɣim be di ni m-mɔɣiri o nubila, o bihi n-daa bala, ka Naawuni niŋ o ka bɛ yooi li. Lala Fir'auna mi paɣa yuli ŋɔ mi o bi dɔɣi. Ka o suhu yi ni o di mali bia, ka Naawuni ti piɛli bia bahi o na shɛm ŋɔ. Di zuɣu kurratu aynin li walak, o yɛn suhu piɛlli bia m-bala. Naa gba zaa nyɛ Fir'auna, ka Fir'auna daa taaki o ya a suhu piɛlli n-ku nyɛ kaman suhu piɛlli, a ku suhu piɛlli. Ka o daa yihi o, ka o buɣisi ni o kɔrig o, domi o baɣisi yɛla ni o nyɛ bidibila kam lala ʒɛmani maa. Lala yuuni maa puuni ŋun kɔrigi ŋɔ ni pala o yiɣisila o n-kpaagi o nam ŋɔ bahi n-daagi o nam ŋɔ luhi. Ka Fir'auna bɔri ni o kɔrigi o, ka o paɣa yuri mi o, Laa taktuluuh asaa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. M-pa shɛli ka o ti niŋ anfaani ti ti n-ku ti bukaata bee ka n zaŋ o leegi m bia. Dinzuɣu m bi bɔri ni a tabisi o. Ka o suhu na bi dɔni ŋun Firawuna bia ŋɔ nti nyɛ bi gbamdigu ni ka o chaɣ bi zaŋ buɣim salli n-sɔŋ ni salli, sanli ni buɣim salli n-sɔŋ ni bɛ zaŋ o bahi ka o kana ti pii dibayi maa puuni shɛli. O yi pii salli la, a ŋun yɛn ku Firawuna maa m-bala, bɛ ni kum o. Amaa o pii buɣim la, ayi, jɛrigu m-bala, o ʒi shɛli. Ka o shiri kana ti shiri yɛn pii buɣim, taariihinima ti daafanim ni yɛli ti shɛm, ni ka Naawuni chɛ ka o nuu ka di labi, o yɛn pii dee salinli, ka Naawuni chɛ ka o nuu maa labi buɣim sal la polo, ka o zaŋ pii la dini. Ni o ni pii li bee yi ku pii binshɛɣu mi o noli ni, O pia yɛn niŋ o noli ni di nyoogi o, di ni pun tabisi zilinli ni ka zilli maa ka di tili dalinli. Di zuɣu o daa yɛra o malila ziliŋ kparili. Di zuɣu ka Naawuni daa wuhi ni o suhu maa dua, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqda min lisani yafqahu qawli. Binshɛli ŋun yɛli o Duuma Naawuni ni o zaŋm o tuzo bee o biɛli pahi o maŋ zuɣu, ŋuni nyɛ Haruna. Huwa afsahu minni lisana. Di zuɣu zaŋmi Haruna pahi n zuɣu, o zinli n-niɛ n-gari n zinli, yi ti yɛli shɛli ka bɛ baŋ, ka o kahigi li ti ba. Di zaa maa, Fir'auna ku bɔri ni ŋun shɛm baŋ lala bia ŋɔ maa ka ku o, ka Naawuni bi chɛ ka o baŋ o. Hal ka o daa ti paai o ni yɛn paai shɛm o kisa maa wɔɣa. Hal daa ti o namara shiri kpaagi ŋuni Annabi Musa nuu ni, ka Naawuni daa chaɣi Fir'auna maa di kom, bee ka kom di o. Naam. Watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik la mubaddila li kalimatihi wa lan tajida min dunihi multahada. Di zuɣu ti yɛla wahayi ni kanna shɛm. Wahayi maana m-bala, ka wula ka wahayi daa kanna ti Daanabi sani? Anabaanu wahayi di laa pula pubu buta. Piligu, So beni o yɛn nyɛla wahayi maa o gom ni, kamani Annabi Ibrahima: ya bunayya inni ara fil manam anni azbahu fanzur maza tara. O daa nyɛ o gom ni ka Naawuni ti o wahayi ni o kɔrigimi o bia. Lala nyɛ ti Daanab maŋmaŋa wahayi kana o gom ni ka Naawuni tiri lahibali Alquran puuni yɛla: Muhammadur Rasulullah, laqad sadaqa Allahu, di pilila laqad sadaqa Allah, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjid al-haram in sha Allahu aminin muhalliqin. O gom ni ka o daa nyɛli laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya. Ru'ya gom ni nyɛbu, a zahim zahim la a gom ni nyɛ yɛltɔɣa shɛli. Di zuɣu ka n Duuma Naawuni ti o lahibali waya a gom ni a ni nya ka a kpe Maka la, ka yi ti pini kolikoya ka chɛ yi zabiri la, Naawuni ni chɛ ka di niŋ yɛlimaŋli. Ka di daa shiri niŋ yɛlimaŋli ka Anabi daa shiri kpe Maka. Hal lala zuɣu gba afanim shɛba buɣisira ni daa tahila zilisigu shɛli na Musulin shɛba suhu ni. Naawuni yɛli Anabi lala: laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya. Naawuni chɛ ka o tum o nyɛri shɛli wan daa nyɛ o gom la ka di niŋ yɛlimaŋli. Ka Anabi ti shiri yiɣisi ni o chaŋ ti yooi Maka, ka ka ti zani luɣ shɛli ka tim tumo ni bɛ ti Makanim lahibali ka o naan yi kpɛna, o bi kpɛrina ni tɔbu. Ka Makanim labisi tuumbina, bɛ bi mi o yaa di zuɣu di kpɛna. Ka bɛ daa zani nimaani n-lo taba alikaulinima. Nimaani ka Anabi ka o pirigi o kpara, o kpara dini o haji, o umra kpara, domini wan daa niŋ umra maa o daa malila binkɔbigu ni o chaŋ ti kɔrigi ti Naawuni. O kɔrigi ti Naawuni naai ka o naan pini o zuɣu. Di zuɣu lala kpara maa ni ka Anabi daa larigi li, di daa bi paai Maka. Ka Anabi daa larigi kpara maa nimaani n-kɔrigi o binkɔbigu nimaani ka pini o zuɣu ka daa labi Madina. Ban imaani bi kpɛma ka shɛba naan yi zilisira. Kamani Anabi yɛli Naawuni o gom ni wan nyɛ yɛltɔɣa shɛli maa, Naawuni niŋli yɛlimaŋli ti o ti ni kpe Maka. Ka wula ka ti lahi labiri kuni yaha? Naawuni ni chaɣi shɛba imaani ni kpɛma ka bɛ yɛli, Iin, o daa yɛlimi o daa ni zuŋɔ. Di zuɣu ti ni kpɛli imaan, ti ni kpɛli. N daa shiri giligi yuun na ka Anabi kana ti kpe Makka. To di zuɣu lala nyɛbu maa o daa nyɛlila o gom ni wahayi n daa bala. N daa bala wahayi yaha din kana Anabi Adamu sani din pahiri ayi di kanna ka di nyɛla o yɛn wumdili mi, o kɔŋko n yɛn wumdili, amaa o biɛhigu ni o ʒiya ka a baŋ ni yɛtɔɣ shɛli mali zaɣila. Di zuɣu wahayi daa tooi kanna shɛm bala Anabi sani. Di zuɣu wahayi daa kanna lala ka di niŋ ka di niŋ wari saha ka sokam kuhiri wari, ka Anabi ŋun ti ʒiya ka o ni zaaha zɔrila waligu, ka waligu n-su o ka di nyɛla wahayi n-sheeri o nama. Yaha, Zaid ibn Sabit ni o mini Anabi daa ʒiya ka Anabi gbalipini pa o gbalipini zuɣu ka bɛ ʒiya ni ka o ti nya timsim din be Anabi gbalipini maa ni pa daadam biɛhigu maa ni. Timsim maa daa chɛ bela ni ŋuni Zaidu gbali shɛli Anabi gbali ni pari zuɣu maa ni di gbali maa mɛrigi, din daa chɛ bela ni di mɛrigi. Di zuɣu wahayi n-daa sheer o na lala saha maa, ka di niŋ lala naai ka o yɛl o wahayi ni sheeg o na shɛm, ka o baŋ ni wahayi maa timsim n-daa bala. Ayi m-bala, wahayi di lahi kanna Anabi sani ka di nyɛla aw yursila rasulan, o ku yɛn nyɛ o la palo ni ka o kani o sani. Di mi kandi maa na gba ka di nyɛla buyi yaha. Malaika Jibril kana shɛli lala ka di nyɛla o malaika tali ka o zaŋ kana n-ti ti Anabi wahayi. Wa laqad ra'ahu bil ufuqil a'la, bil ufuqil mubin. Di zuɣu anabi daa nyɛ o zuɣusaa ka o teegi o kpunkpaŋ zaɣ yini ka di liri wulimpuhili hali ni wulinluhili, malaka Jibril, ka anabi nyɛli ka lu n-tarigi n-ka o daa labi ninsal sifa ni n-shee na nti kpuɣi anabi m-pihipihi o di taŋkpaɣu. Di zuɣu o daa min kana ni o malakatali sifa. Wahayi piligu, Naawuni yɛn zaŋ Iqra bismi rabbika allazi khalaq n-ti anabi. Wahayi maa daa kamina ni o malakatali sifa. Di zuɣu chuɣu daa chaŋ naagi ka anabi ni kpaɣirigi ka o kuli ti yɛli o paɣa, Zammiluni, zammiluni, pili ma chinchini na, ti ma chinchini ka m pili. Ka o dɔni ka o nini maa naai ka o yiɣisi n-yɛli Nana Hadija o ni nya yɛtɔɣ shɛli o zo lɔɣili ni o ni chaŋ li zuŋɔ. Nana Aisha paɣa suŋ daa bala, Nana Hadija paɣa suŋ daa bala, o daa yuui anabi paai tariga sallallahu alaihi wasallam. Ka o yɛli o, M ba piri bia, Naawuni ku dihi a vi. Di chihira, Naawuni ku dihi a vi. Di zuɣu a ni nya shɛli ŋɔ maa, man tamaha puuni Naawuni yɛn tibigam ma. Ka amaa bɛ shɛli di sa neeri ŋɔ, ti sa gbihiri ka di viɛla ni zaŋ a kpiɔŋ ninkuri so sani, Nasara nir n-nyɛ o, baŋdi titali, o yuli m-booni Warakatu bnu Nawfal, baŋdi n-nyɛ o, ni zaŋ a chaŋ ti pii yɛtɔɣa maa tɔɣis o. Ka daa shiri neei bɛ zaŋ o chaŋ lala Warakatu bnu Nawfal sani, Attaura baŋda, Injila baŋda, ka o ti yɛli Nana Hadija mini Anabi, Waya din ka a sani ŋɔ maa na di tatibo n-daa kana Anabi Musa sani ka o leegi Anabi maa. Di zuɣu a gba yɛn leela Anabi. Waya maa n-yɛra, Anabitali maa yi paagi a na naai, a yanim Makanima bɛn yihi a Makka, bɛ ku deeg a. Anabi mi Makanim daa yur o pam. Amiin! O daa malila aminchi ka yɛri yɛlimaŋli. Zuɣu bɛ daa yur o pam, ka di niŋ Anabi lahaʒibisi ka o yɛli Laribanchi, ka Nahawu ni n-zaŋ Laribanchi maa niŋ li i'raabi ka di vari shɛba n-yɛli, Awa mukhrijiyahum, awa mukhrijiyahum, n nyɛla bɛ ni yɛn yihi so Makanim ka bɛ ti yihi ma bɛ yaa. Ka di niŋ o lahiʒiba n shɛli daa ti yɛn niŋ n daa ti shiri paai ka bi ti shiri laɣim ni bi ku o, ka Naawuni daa chɛ ka o niŋ hijira yi tiŋ maa ni. Di zuɣu wahi din daa ka o na shɛm m-bala. Di zuɣu di ka o na malaikatali sifa ŋɔ, ka lahi ka o na ninsalitali sifa. Ninsalitali sifa maa mi di beni ka o na ka bi baŋ di lana ka mi o. Di mi ka o na ka bi miri lana. Din daa ka o na ka bi miri lana, din nyɛ Sayyidina Umar ni deei hadisi shɛli, Iz tala alayna rajulun shadidul bayad, shadidul bayadi thiyab, shadidu sawadi sha'r, la yura alayhi athar safar, wa la ya'rifuhu minna ahad. Daa ka Jibril daa kana ninsala ni o tahi wahi ni ti Annabi, ka ka ninsalitali sifa n-ku be nyam zariga ku sabigimi viɛnyɛla. Hadisi maa ni yɛli shɛm, shadiidi sawaadi sha'r, o nɛma o sitira, shadiidu bayaadi thiyab, ka nɛma maa ku piɛli parr, la yura alayhi athar safar, di bi nyɛ gɔrim daalaama o ni. Dama nir yi go n-chaŋ soli, o zabiri ni yuɣim, o zabiri ni puɣi taŋkpagbiligu, bɛ bi nyari daalaama. Wala ya'rifuhu minna ahad, ti mi so ban ʒiya maa so ʒi o, amaa zaɣila yiŋ nir m-bala ka o kana maa, bee zaɣila yiŋ nir m-bala, ti zaa so ʒi o, yiŋ o yino, yili dini, so bi mi o. Ka o kana gari chaŋ ti ʒini tuhi Anabi sallallahu alaihi wasallam. N yɛli ni kana maa n kami ti bɔhim di adiini yɛla. To bɔhima ma huwa al-islam, bɔ nyɛ musulinsi? Ka Anabi tɔɣisi n na ka o bɔhi ma huwa al-iman, bɔ nyɛ imaani? Ka o tɔɣisi n na ka o bɔhi ma huwa al-ihsan, bɔ nyɛ ihsan? Ka o tɔɣisi o ni naai ka o bɔhi ka bɔndali ka chiyaama yiɣisirimi? Ka o yɛli o mal mas'ulu a'lamu anha min as-sa'il. Di zuɣu chiyaama yɛltɔɣa ŋuni ŋun daa bi mi li. Di zuɣu a ni bɔhiri so maa, O bi mili a ni bɔhiri so maa, o bi mili ti paai ŋun bɔhiri o maa. Zuɣu a ni bɔhiri so maa, o bi mili ti paai ŋun bɔhiri o maa. Nyin ŋun bɔhiri maa, a gba mi ni so bi mi chiyaama dahin shɛli, a gba mi li. Zuɣu a ni bɔhiri so maa, o bi mi li ti paaga, ni a mi ni so bi mi li shee Naawuni. Ka o chɛli sɔŋ ka bo to ti mari daalaamanima, wuhi mari daalaama, dunia ti saɣisibu di daalaamanima, di daalaamanima din na yɛn yina, maana di puma, bɔŋ yi yɛn wali, di na niŋ pum ka naan wali. Di zuɣu wuhimma chiyaama puma, di daalaama, di ti yɛn kana, n-ŋɔ ni niŋ, ka ŋɔ niŋ, ka ŋɔ niŋ, ka ŋɔ niŋ, ka di naan yi kana. Ka o daa tɔɣisiri shɛli di puuni shɛli, an talida al-amatu rabataha wa an tara al-hufata al-urata ala yatatawaluna fil bunyan. A ni nya ka paɣa, Naawuni da paɣa, ka o dɔɣi o duuma. Wula ka o yɛn dɔɣi o duuma? Paɣa yɛn dɔɣi o duuma. Naawuni da paɣa, paɣa ka o dɔɣi o duuma. O yɛn dɔɣila lala bia ŋɔ maa ka bia ŋɔ zaligu n-ti di tumdi tuma. Ŋun lahi ka yɛtɔɣa. Bia maa ni bɔri shɛli din ka o yɛn n doli, din ka o yɛn niŋ. O ku tooi miligi bia maa zaligu ka di ŋmanila o duuma n-nyɛ bia maa, o zɔri o mi. Chiyaama ti yiɣisi a ni nya lala ka nir dɔɣi bia ka kpalim zɔr o. Ŋun yi ku ya shɛli din ka o yɛn niŋ, ŋun kani o chihi o di niŋ ŋɔ, aai. A ti nya faranima ban daa chanimi napɔŋ zaŋ a la, ka bɛ nyɛligiri hal mɛrila ya waɣila waɣila. Zuŋɔ ya waɣila bi mɛra Ghana, dunia puuni. Ka di zuɣu Malaka Jibril wa daa zaŋ wahi na ka di nyɛla o kamina ni ninsal tali sifa. Lala yaha ni o daa min kana ni suura shɛli biɛhi shɛli n-nyɛ ninsala ni suura shɛli biɛhi shɛli bɛ ni mi li. Ni Anabi sɔhibi so n-daa beni, o yuli n-daa booni Dahya, Dahiyatu bnul Khalifatul Kalbi. Lala Dahiya ŋɔ nachimbili n-daa nyɛ o ka o viɛli pam. Di zuɣu Malaika Jibril daa yɛn kana saha shɛli, o yɛn zaŋla Dahiya maa nahingbaŋ n-kana Anabi sani. Ka ban ʒi o mini la Dahiya n-kana Anabi sani maa, ka di nyɛla Malaka Jibril m-bala. Di zuɣu daa kanna wahayi ni lala biɛhigu. Di zuɣu wahayi ni kanna ni yɛtɔɣ shɛŋa m-bala Anabi sani. Di zuɣu bɛ bɔhi Anabi wahayi ni kanna o sani shɛm. Ŋun yɛn no di dii kana o wumdi li mi kamani beeli ŋmɛbu, misili soli solatil jaras, kamani buɣili buɣili n-kumsi laa ka o yɛn wumdi li. Bee a'a ka o wumdi li kamani shizɔbili n-garita. Shihi daa gariti ka di kumdi shɛm la, lala vuri ka o yɛn wum o tibili ni, wahayi ka bɛ tiri o maa. Di ti yɛn kum naai la ka di kahigi ti o din yɛli shɛm. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Watlu ma uhiya ilayk. Watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik la mubaddila li kalimatihi wa lan tajida lahu wa lan tajida min dunihi multahada. Naam. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al-hayati ad-dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Naam. To di zuɣu Malaka Jibril n daa mali wahayi n kanna Annabi sani. Di mi n Duuma Naawuni daa chami ka Annabi mali yaa din yɛn deeri wahayi. Di zuɣu wahayi deebu di ka suhuchi, timsim be di puuni. Di zuɣu di yi pa Annabi Naawuni ni tooi ya shɛli din ni tooi deei wahayi, o daa na ku tooi deei wahayi. Malaika Jibril maŋmaŋa lala yaa ka Naawuni tooi ya chibili ka n Duuma Naawuni yɛli Surat An-Najm puuni ni ŋuni Malaika Jibrilu o nyɛla Shadidul Quwa. Zu mirratin fastawa. Naawuni ti o la yaa ya chibili dunia yili zaa binshɛɣu n-kani taɣiri o soli ni. O yi mali Naawuni yɛtɔɣa kanna, binshɛɣu n-kani yɛn taɣi o soli. N Duuma Naawuni bi nam lala bini ka di ku gari Malaka Jibril yaa n-yɛn taɣ o, bɔ ka Naawuni yɛl a ni a zaŋ ti anabi, mana ka n nya di bi namdi din kani. Naawuni daa ti o lala yaa, o yi chana binshɛɣu ku tooi taɣ o. Naawuni daa ti o lala yaa ka o yaa saɣi anabi Lutu niriba, ka o zaŋ wɔkpiŋkpaŋ zaɣ yini n-yɛɣiki tiŋgbani muni maa n-zaŋ li du zuɣusaa ha sagbana piligu, ka bɛ ti wumdi nɔhi ni kumdi tiŋgbani yaaŋa zuɣu, ka wum bahi ni wɔhira, bahi ni be tiŋgbani yaaŋa zuɣu wɔhira, ka sagbana piligu na ka bɛ wumdi li. Bɛ ni kul zaŋ li na hal ti miri sagbana piligu, ka daa lɛbigi li m-pili na ka chaŋ o chandi. Yaa yi di ka o ni, o naan ku zaŋ o kpuŋkpaŋ n-yɛɣiki tiŋgbani ŋɔ ni. Di zuɣu Naawuni daa ti o la yaa. Malaika Jibril, Anabi ni nyɛ o malaika tali sifa ni, yim tiŋgbani yaaŋa zuɣu, walakad ra'ahu bil ufkil mubin, ka ti lahi nyɛ o yim pahi bɛ ni zaŋ o du sagbana ni, sagbana ayopɔin ni o Duuma Naawuni boligu la o ni daa bol o la, ni o ti deei jiŋli. Nimaani ka Anabi daa lahi nya malaika, o malaika Jibril o malaikatali sifa ni, walakad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Ni di mi zaaha Malaka Jibril ni o yaa ŋɔ, ni o galisim ŋɔ, o yi zani Naawuni tooni ni o leerimi kaman noombil saa ni buo la, ni bee ka o leei kaman binchɛrili la ka o yɛn leei Naawuni tooni. Din wuhi ni azamatillahi akbar, Naawuni timsim ni o galisim ni bari pam. Di zuɣu Malaka Jibril ya shɛli Naawuni ni ti o m-bala, ka o mali li n-tahiri n Duuma Naawuni tuuntali na ti tiri o daanabaawanima. Wa ma kana libashari an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya biiznihi ma yasha innahu aliyun hakim. Di zuɣu ti ni doni kpe sabahi pali ti aayanim maa Naawuni bi suŋ, Naawuni sani ti bi suŋ alaafee. Aaya shɛŋa ti ni kari ŋɔ maa, laara din be di puuni Naawuni zaŋ li m-pali ti noli ti ti. Naawuni zaŋ li zo ti nambɔɣu ti biɛhigu puuni. Naawuni zaŋ li zo ti nambɔɣu ka gu ti ka chɛ sarati balibu kam. Naawuni zaŋ li zo ti nambɔɣu ka gu ti ka chɛ dɔriti, ka gu ti ka chɛ fara, ka gu ti ka chɛ yɛli biɛri. Duuma Naawuni, o zaŋ li ti ti aliheri balibu kam, alaafee ni suhudoo ni ariziki, Naawuni zaŋ li ti ti. Duuma Naawuni, ka zo ti nambɔɣu ka chɛ ti taya paŋ ti. Naawuni nyɛhim ti zunubsi. Duuma Naawuni, alizanda shɛŋa bɛ ni yooi bahi goli ŋɔ puuni maa, Naawuni kpɛhim ti di ni. Naawuni kpɛhim ti alijanna maa ni. Naawuni kpɛhim ti alijanna maa ni. Ti yaa, ti baŋsim, ti jɛma di bi saɣi ni ti kpe alijanna. Naawuni a nambo zuɣu n-yɛn kpɛhi ti. Naawuni kpɛhim ti alijanna. N Duuma Naawuni ka gu ti ka chɛ jahannama buɣim. Bɛ kpari di dundoya goli ŋɔ puuni, Naawuni chaɣiri ku kpariya lala ka tinim bi kpe di ni. Naawuni chaɣiri kpariya lala ka tinim bi nya di puuni. Naawuni chaɣi ti ni yɛn nyɛla alijanna puuni. Naawuni palim ti daaduɣanima. Ninvuɣ shɛb zaa ban niŋ dagoniya ti suhiri adua tiri ba, Naawuni zom ba nambɔɣu. N Duuma Naawuni ka yɛligi bɛ biɛhigu ti ba. Ban yihi ariziki niŋ program ŋɔ ni, Naawuni tim ba di laara. Ninvuɣ shɛb mi ban tabiri sɔŋna, Naawuni tim ba di laara. N tooi tooi teei shɛli yaba, bani n-nyɛ n yab Salihu, n Duuma Naawuni niŋm alaafee niŋ o niŋgbuna ni, ni o yikpɛrilana ti Dabala Hamza, Naawuni niŋm alaafee niŋ o niŋgbuna ni. N Duuma Naawuni, ti suhir o ban kul sɔŋdi maa zaaha, ban tabiri maa zaaha. Ti suhiri adua tiri ba Alhaji Majidu, n Duuma Naawuni niŋm alaafee niŋ o niŋgbuna ni, nti pahi ti mabia o ʒi Accra ŋun nyɛ Mister Siraj bee Alhaji Siraju, n Duuma Naawuni niŋm alaafee niŋ o niŋgbuna ni. Naawuni guli ba ti ti, n Duuma Naawuni niŋm alibarika niŋ bɛ biɛhigu ni, n Duuma Naawuni bɛ chandi shee Naawuni guli ba ti ti, bɛ ʒi shee, bɛ doo shee Naawuni guli ba. Bɛ nyɛla ban nyɛ ban gbubi di ban nyɛ ban gbubi ariziki n-niŋdi bɛla bɛla. N Duuma Naawuni, bɛ daariziki maa Naawuni yɛligim li ti ba. Naawuni guli li ka chɛ sarati. Naawuni gum li ka chɛ khasaara. Bɛ maŋmaŋ mi Naawuni chɛ ka bɛ wum bɛ ni gbubi shɛli maa nyaɣisim. Naawuni chɛ ka bɛ paɣi Naawuni bɛ mini bɛ iyaali. Naawuni shini ba ni alaafee. Bɛ be nimaani maa ka chɛla nyaaŋa bahi na kpɛŋŋɔ ni. Nyaaŋa shɛli bɛ ni chɛ maa dundɔŋ maa Naawuni guli li ti ba. Tizuɣupaɣiba ban be di ni, manim ban be di ni, tizuɣubihi ban be di puuni, n Duuma Naawuni guli ba ka niŋ alaafee niŋ bɛ niŋgbuna ni. N Duuma Naawuni di chɛ a nyunyɔŋ kara bɛ mini o sunsuuni. Naawuni chɛ ka bɛ wumdi tab nyaɣisim. Naawuni chɛ ka shaawara suma be bɛ sunsuuni. Naawuni niŋ li lala zaŋ ti ti. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ba Naawuni chɛ ti nambɔɣu. Ba Naawuni deem ti nolɔri. Ba Naawuni deem ti nolɔri. Ti suhuri Duuma Naawuni ti mini ti daalifa maa zaasa Naawuni tim ti alaafee ti nyɛvili ni. Duuma Naawuni labisimi o yiŋ ni alaafee. Ŋunkam yi luɣ shɛli kam zaaha kana tafsiiri ŋɔ ni, Duuma Naawuni labisimi o yiŋ ni alaafee. Duuma Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni deem ti jɛma. Naawuni deem ti jɛma. Ti suhuri Duuma Naawuni dabisa maa Naawuni yiko puuni zuŋɔ biɛɣu piili m-pahila pia ŋɔ zuɣu ŋɔ n-tɛha zuŋɔ wuntaŋ maa yi lu ti nya daba anahi m-bala Duuma Naawuni palimi li ti ti. Naawuni chɛ ka ti nya bahigu shɛli din guui maa ni alaafee. Duuma Naawuni tim ti zuɣusuŋ, Naawuni tim ti zuɣusuŋ, Naawuni mali ti yɛla ti ti, Naawuni doli ti nambɔɣu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.